Amarwariro agahairwe ebyombeko bisya ni Kagaga, Birunduma, Kyabaheesi, Rwanjogyera, Rwantaaha na Kigaragara omuri Greater Bukanga na Bukanga ey'amashuuma. Tukoresiize 6 sites na plus the seventh office block ezibaire 1 billion point 14. Abashaho na n'abeebembezi nibagira ngu eby'amagara omuri disiturikiti egi bikiri ahansi kwonka basiimire eihe rya UPDF na gavumenti ahabw'omuganda ogu. Abakazi bo nibafeesinga kubanza n'okutambura kuza Mbale mbwenu be nibategana munonga kwonka hati obu baatwombekyera OPD nibabaasa kwimpurovayizinga omu batwaize nka midwife. Ba minisita abahikire aha mukoro ogu basiimire omurimo ogukozirwe kandi baashaba ebyombeko ebi okubikwata gye. Omwana oshomire n'obu akubura omurimo takushushana n'otashomire. Omuntu otagyemire yaarwara takushushana n'ogyemire. Hati abantu abarikukira kufa hati n'abarangire kugyemwa Covid. Akarwara kakumukwataho reero Covid yo yaija woi! Eshi yaitwa ki yaitwa ki eh. Now most of the projects we are doing, we are doing at almost a cost which is lower, much lower than what a private contractor would take. Naaheera esente ezikozirwe, niheera esente azi mukaaga, turiyo nituza kukora ezindi ina na n'ezindi niziija kwongyerwaho. Amakuru aga gashakwa Ruth Nuwamanya.